Khazani puituklainai Kristuni chotota khuk teibu khuksong phaidi singtini February 27 tarik sangrong salni o salo margwai sija Koktwma Kahamni bisingtei kaituni kokno khanawina lepirwana mark chapter 9 ni verse number 41 ni simi 50 jora o kokno muituna ragdi Kristuni borok hanai norokno tei khopsa phano khanrnai borok bo bini sokat mas mannai tumungno khoroksa sek ano puitu khlai tongnai o chirai bwsarokni bere khorok sukno sumsogo khiglai a borokno totrao holongdap kotorma khawi twijlango khiglai romase hamkugo hake nini yak nono sumsogo khiglai abono tanchui khibidi yak kongnei ganangke morkewo thwiflaya horo hapmani slai nung yakong sakrike mathangjak se hamkugo pia nini yakong nono sumsogo khigleke abono tanchui khibidi yakong kongnei ganangke morko khiglai jakmani slai nung yakong kong sakrike mathangjak se hamkugo pia nini mokol nono sumsogo khigleke abono ekrigi khibidi mokol kolni ganangke morkeo khiglai jakmani slai nung mokol kolsa korike kaiturni hawo hapmani se hamkugo aro borokni bwsago yong klai flai mang tongnai pia horbo thwiflaya mang tongnai horbai jotono muiyo somrjak hai khlaijaknai som manei kahamno tamokhe pabia angei thanke norok abono bahaikhe haino hai pabri phinai norok som nangjak angdi norok kachang khe tonglai di mongkha subrani Koktwma Kaham subrai Jesus Christoni nungmlok japtang